megalayapost.news. Hoi! Hoi! Suaban poino kejingjiat ya economic khmat syaka Khas Hills Autonomous District Council ba Jaintia Hills Autonomous District Council hakejela mentaka sengila penbena ba George Bilingdo unlong u candidate jangka umroi Democratic Front UDF naka umroi constituency hak MDC election ke Bansawan hak arpui tarik urempang arjar opsan kani garai kadai hadian ba UMD CM ula kentaj ban aireng naka umroi constituency Progressive Forum UCPF bat ula rai ban lek yaso syaka Congress Party ke ba ula syajiat kemukurtong ke Parti Congress bat Shushu u Albinus Lingdo balapan tiket naka Congress ru ula kentaj ban ai ke tiket kajingpen ba ya kani garai kala along hak jinglang ke bala pelong mentaka sengi ha umroi umdok berthi hak kani jinglang kinong kersan jong ba George bodi MLA barim jaka umroi bat kinong kersan jong Albinus Lingdo bodi MDC barim jaka umroi kila ya poi syak jingatli ban ai penyeng yu ba George Bilingdo kum candidate UDF ban poi syak jingjom kinong ilam kila pau ya jingkermen halwal kani garai bat kila kular baginya trailang na benta ban pelong yu ba George Bilingdo kum nong job hak kini election Kapan pernah tuli nak kamu tak cuma jumpi. India yang lang, siapa mungkin perkut tak? India yang lang, tak kau kesor, tak kau kejumut, mungkin orang baik. Klem dah randin, klem dah dua musim, klem dah don tak iwe pat jumpu. Metang tak jumpu wanra, ya kejump nam tak rektunung kejumi. Sekep kerpat iwe. Bapin dah pergi sur ke bejam kerana makanya kesur kan sama asyik konsensi berapa way bamentang il don jong kurton mungkin kurton ulong bejab dah kerja kerjaan jadi pai ba perlu dibahi masam bat khatam di pai yang senong jong umroi konsensi nak lihat juga malah menjadi inti hak diumpor kepada dia kum asumsi juga umroi konsensi tenrei kampoi perkat ba katiket ngadu no bun sem ladon no Parti Kongres hadre ngam tip nak ai kadau ke ba pendu no etiket na mentajunga hadre ha kejisa ngam dau ai ba parti hadre wat di si nak mahoti ubni le mentah kita on nak office nak Parti Kongres hindi wat ketong na mahoti marma ki om ba bersikatang la du isania namar bersikatang isania ba syas marmar MLA juga mau dikompetisi dari pada ulah rukang no berada dalam Parti Kongres lek sebagai parti malah terus itu mendapat tajam ke Parti Kongres klaim dak hanya ke por klaim dak hanya ke judunong dari bersang kamu kerkum ke jubah di balot juga Parti Kongres lafai kan apa office om subhan umat ya Pak Joblin stand berhenti pemul senai nyoba stand malpo hiji juga but noong baba ke Parti Kongres kan IBTP nam mau dikompetisi menelak na Parti Kongres hari orang ngamlak bandek marwai demar marado parti cuma saja malah ngamlak bagian dulu jogi bagian hal terus step rengap mai kendo ban rekam bak wiju yang lebih tidak cukup ingin bersama wat cuai guru om tak bahag wat cuai jadi kita berikan mau kumperlok bahagian juga bermudik mensong Huni dalam step orang tidak cai orang di sini pun soalnya kalau dikuat dia lihat Parti Kongres suan sepuluh roy ulawan ni hangtang ni semperkat ni kendu ini kendu pada orang lebih kuat tiket de ini berbeza Parti Kongres tu orang baham rak ni ada yo lihat semua orang di banyo ai kum tahu yo isai tiket hari ke ai kepala ngok kata kalong ngaruh tep la bendiang lut ikut ke Selabaro Andre ile di po dagi bun teli isnem bandlum pelang ke Parti Kongres dai ngam tip nak ai kadau ke ba MDC tan ATUA boleh yok man ya ketiket di kepenlingo yang aku ta panjang yo ingang pada nomi khmat di pajba barok di pajba ke kili bai si ai bedengin le si ai Albinus sing le ai pedi lam ngi aku ta ter Henry nu bersaru dei bola cek kala ka forum ke baglasen kala plan ban penyeng ba MDC na Parti Forum dai ular tanok seperti Kongres untangi syong meeting argut sikni la cibasa ban om ha bangen yang nak lajung kijat ku kaying kesen dak we ngidon kejut klik nak mentak umra kunci dei nama kata kadau ngilong mentak ngidon ngi yakot dak le jong ngal kot aspa san famu tam
ibajar sudah kau ars pak san pengutam ban penlong tangkuwe tenun ban senuk umpetong na kenaga umre konvensi ban ajing cakri bahok bakoi nam tanya pai ba gerajit kenaga sui jadi bersajo mbak just bilendo tidak bagi Yesus makrau yang boleh nak kita jadi lumlang jadi pai ba jadi umre konvensi hangba nagalian jonga ban nagalian jongi ba albinus lindo XMDC nilai kenduk lang bagi berjimut man belum pelang di perlu nokesian di jonga bagi jongi hang bagi ni perkat nak kebentar kalau jong umre konvensi kepang nak kebentar di election MDC anjar pusat hari ini kenduk lang jonga bagi nilai berjimut mengi meleduk noi kutong walangi but man penian independen nak kenhun umre konvensi progressive forum nagalian kutong jungi batti katuk adingot ki perlok kali ban joinyo sya parti kongres tabangi mihab jimut managalian jungi madang albinus indo ibalado tiket nak parti kongres pan ni ngai perkhatlah bagi saindo thumai ya kalau we jungi pai ba apa umre konvensi tidak keji kedua lang jungi mentang sengi bad keji yang menjulang jong arti kenhun jadi nak persian bagi ai mesin nak yang jonga pada yang jun madang albinus lerai ban peniang yana George Bilendo membeli berim melong pemukutong MDC arja pesan nak kenhun independen hari ni election pemerintah jadi ibu yang kerja kerpat kerpon yang baru perlok baju persian yana hagisan gebeldet bat baju persian du imadeng albinus makin soba ban island ketika dia ketika mon jungki nak kementai jonga ban kementai imadeng albinus hari ni election pemerintah kamu ngilak menonrak thong jaga jinjong Megalayapost.news